Futebol é jogo de vontade, vai ganhar. Vai, vai. Gol de penal. Gol de penal. Falta, Nico. Al arco. Al arco. Arco. Al arco. Segundo palo, Nico. Rebote, Gaby, rebote. Ahí nomás, Nico. João Lucas, João Lucas. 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 Tranquilo nomás, Nico. Fuerza. Está pegando. Qué lindo centro. Bien, Nico. Por lo menos hizo. O homem, o autor do gol. Revelado, revelado. Joaquim, Joaquim, Joaquim. Boga, boga. Guilherme, Guilherme. Meu amor, Boa, João!